Listo, compañeritos, vea, ahí está funcionando. Le hicimos la conexión, tierra, alimentación 5 voltios. ¿Qué necesité? Muy sencillo, un multímetro, una fuente de pronto para probar y ya, y accesorios. Ahora mi hija de aquí en adelante ya puede volver otra vez a utilizar su ventiladorcito para sus clases. El Club de Estudios Electrónicos San Pío de Pietrelcina, donde usted puede aprender electrónica desde la electrónica básica, pasando por programación, robótica e inteligencia artificial. Y esto es electrónica básica. Un fuerte abrazo y mil bendiciones a todos.